Kuv yuav kuaj no kuv coj tus le fais saib. Los cov Hmoob tuaj noj tshoob na. Nej cov maiv pom tshiab kawg. Pem no yog lawv cov poj niam lub tsev tshoob nyob sab pem no. Tim no mas yog cov tub ntxhais hluas cov tub hluas lawm, lawv tuaj noj tshoob hnub no lawm. Tam no ncauj ke lawv tuaj. Tuaj 85, lam puas tsam noj tsis tag.